Puluhan hewan ternak kerbau milik warga di Kecamatan Merapi Selatan, Kabupaten Lahad, Sumatera Selatan, mati mendadak. Tragedi puluhan kerbau warga yang mati mendadak tersebut diduga karena terserang wabah penyakit ngorok atau penyakit septisemia epizootika. Informasi selengkapnya akan disampaikan oleh rekan kami, wartawan Sriwijaya Pos, yaitu Ehdi Amin. Baik, rekan Ehdi, silakan untuk laporan selengkapnya. Baik, Arin, dapat kami sampaikan bahwa dalam kurun waktu 1 hingga 2 bulan terakhir ini, warga di Kecamatan Merapi Selatan, Kabupaten Lahad, Provinsi Sumatera Selatan dihebohkan dengan kematian mendadak puluhan ekor hewan ternak jenis kerbau yang selama ini menjadi peliharaan warga. Warga sendiri sangat merugi atas insiden atau kejadian ini karena banyak warga yang kehilangan hewan ternaknya. Dapat kami sampaikan bahwa di Merapi Selatan sendiri banyak sekali warga yang memelihara kerbau dan tidak sedikit kerbau atau peliharaan kerbau ini menjadi bagian dari penyuplai untuk kehidupan atau pendapatan bagi warga di Merapi Selatan. Dalam informasi yang kami terima di lapangan, setidaknya hingga 30 sampai 40 ekor kerbau yang mati secara mendadak atau lebih disebut oleh warga sini mati bangkai. Sementara banyak juga warga yang masih sempat memotong sapi itu namun tidak bisa dimanfaatkan secara maksimal. Akibat kondisi ini, warga sendiri rata-rata merugi hingga puluhan juta karena satu ekor kerbaunya sendiri biasanya dijual hingga kisaran dari 17 juta hingga 40 juta rupiah. Namun akibat kejadian ini banyak warga merugi dan tidak sedikit juga warga yang terpaksa memotong kerbau dengan secara terpaksa kemudian menjual dengan harga yang cukup relatif rendah. Nah, insiden atau kejadian ini sendiri sebenarnya sudah dilaporkan ke Pemkab Lahad dan sebelumnya sudah pemerintah Kabupaten Lahad juga sudah melakukan upaya dengan mengobati kerbau-kerbau yang terjangkit wabah ngorok ini. Namun tidak sedikit kerbau ini yang tidak bisa diselamatkan karena memang kesulitan dari petugas sendiri. Kerbau-kerbau ini dipelihara secara liar oleh masyarakat sehingga saat akan dilakukan pengobatan sangat sulit untuk dilakukan pengobatan karena liar dan berada di wilayah perkebunan dan kehutanan di wilayah tersebut. Namun informasi yang baru saja kami dapat terima bahwa akan kembali dilakukan vaksin pada 6 Mei, 6 Mei mendatang oleh pemerintah Kabupaten Lahad. Dan beberapa warga menyatakan akibat insiden ini atau kejadian ini eh, banyak sekali kerugian yang diterima oleh warga dan mengakibatkan mata pencarian mereka menjadi hilang karena satu kerbau ini biasanya bisa mencukupi untuk kebutuhan sehari-hari termasuk untuk biaya pendidikan. Demikian kami kabarkan dari Kabupaten Lahad, Sumatera Selatan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.